guys, this is Untouchable Mama. Thank you for watching our video. Thank you for being there for us. Please do not forget to share with your friends and press the notification button. Also follow us on Facebook, Untouchable Mama page. You can also see me on Untouchable Mama backup page. We are there for you. Thank you for being there. Thank you, one love. I appreciate each and every one. Bye. Yeah, there. Make una show. Make we discuss briefly this morning. Make we discuss briefly this morning, this wonderful Sunday morning. Let's hit on this psychopath, because it is obvious that he who the gods wants to kill, they first make crazy. So, as a psychopath, which I know the definition of a psychopath, I come look at Atuari case. Atuari is not willing to let go. Is not willing to let truth prevail. She is not willing to let fair play, equity come to play. She too believe in herself. And that belief wey she believe in herself, na go bring her down so fast, because she too believe in her lies, her dirty package, her no message to Edos. In as much we are concerned, as far as I am concerned, she have no message of positivity to Edos. But she believe in that, in her devilish attitude, that she can come on air and beat her chest so hard, so tall. And those are demonic, devilish, faceless account people without face that she cannot boast of having. Actually, let me ask you a question. Do you think you have 20 followers known today, if they are not really leading you to your doom? Do you believe that you have 20 known followers? Do you think actually you can go to a party today, anywhere in the world, whereby there are about 200 people and you don't have 150 enemies there? Do you think? I dey laugh you, because your arrogancy is far, far coming out of hand. Your arrogancy is now becoming the unbecoming. You will be making noise, dey rake for your parlor, dey rake, na you be talk na do. You dey only dey manipulate evil people. Everybody that have been with you, they know you've hurt them. They only try to come to you and find a way to get you. And if they think they've waited so long, they will still pull back. The devil in them is beginning to expose them. That is it. Because they should have not even gone to you in the first place. It is known to us that you are evil, you are wicked. So for them to pretend to be with you, never. A person like me can never pretend to be with you. I am your arch rival. I am your arch enemy. I am everything. Call me any name you can call me. And stop bragging, because hand must touch you. There's no two ways about that. Hand must touch you. I promise you that say nothing evil lasts forever. Hand must touch you. Your arrogance, the way you rake, you can rake for Mama Boyi, you can rake for Mama Suzy, you can rake for Hunda Omila Akim, you can rake for Hunda Ogbeti, one of UK, Hunda, what do they call her? Okpaika, Hunda. Those are the people you can rake for, because those people, they don't soil their hands, they don't have anywhere to go. But we that stood and still stand for truth, never. You no fit rake for us. You no go fit. Dem no born you well, you dey craze. You and your squad no go fit rake for us. Who you wan rake for? Me, Andrew Omofuma? Bring your worst. Do your best. Bring your best arsenal. Do what you can do, but when we go catch you, hand must touch you. There's no two ways, because it's not about you, it's about what you stand for, what you believe in. You believe in evil things. So we will not be here and watch you perpetrate such evil. And we'll let you feel so cool and believe, and you go dey believe say you dey do well. You're not doing well, actually. Seriously. Yeah, sit down. Let me see. Let me see. Let me see. Okay. This position good. You're not doing well. You dey deceive yourself. Say you dey do well. You no dey do well. You no dey deceive yourself. Say you dey do well because you fall short of the glory. You dey rake. I saw what the Senegal Voice of Truth, former Edo Voice of Truth, but she deviated. So yesterday I stumbled through her broadcast, which I gave out a post that thank God that she has come out of her darkness. She don come out from her darkness. That is just it. Everybody know wetin you be. But you go dey vex say those people no reach to talk to you. Who are you, for crying out loud, Atuari? Who are you? Are you bigger than those people that are saying, "Go and bring DNA"? Are you, for Christ's sake, bigger than them? The same thing you did to people. No, when it comes to your case, your stupid, idiotic, devilish, evil followers go dey tell you, "You look beautiful today. You look," you, Satan is beautiful. Of course, Satan can be beautiful. He go dey prepare you, "You look beautiful today. You look wonderful today." But these people, I wonder if they are spirits or if these people are humans. These people that are calling you to support you for your evil ways. What Okpaika cannot tell you is what Senegal Voice of Truth told you. What, oh, sorry, not Year to What Omilakim cannot tell you is what this woman from Senegal told you. What Mama Boy cannot tell you is what this woman from Senegal told you. The blunt truth. What Susie, the Honda, wey dem put tattoo for body at her old age, cannot tell you is what this woman told you. And it's the obvious truth. It's the obvious truth. Where I for dey get am wrong with her, say maybe dem drag Lolo into it. But Lolo no commit the evil wey you commit. Na you we dey ask for DNA because your boyfriend, Papa Wala, don come say if you do am, e no work, e go come. So you are the first target. You are the first target. It is you first. You must go and do that DNA, whether you like it or not. Henceforth, we will be shouting, "Justice for J-Boy, justice for J-Boy." We will not stop. You go tire this time around. The second coming, Nike Mongo Park. You say your head tough. You go hear from us. Do your juju. Do what you can do. You say you kill everybody wey ask for DNA. Come kill all of us. If na you be the only chosen child wey God love pass, we go know. What you've done to people is what we're asking for you. The Bible, like the scripture wey you dey quote, wey dey say you be child of God, whereby you are an evil child. You dey quote scripture to suit your devilish aims, to suit your devilish objective. The devilish scripture wey you dey quote that you are a child of God. What makes you a child of God? A child of God, if dem ask am say do something, go do am. A child of God will always walk according to laws, honor, to prove herself, him or herself, right or wrong. Dem say make you bring DNA, you say no, you go kill everybody, come kill. You go see all of us kill, oh, we go dey shout for your sake, for your sake, oh, all of us go dey shout, we go dey shout like no tomorrow, we'll be shouting. Make I share for my angle? Let me quickly share for my angle from another phone, then I turn the camera to my face. One psychopath wey be like who smoke igbo finish, wey don high, wey dem tell am say if you jump from upstairs, you go break your leg. You say no, you no go break leg. When you try, go break leg. Na so you be, Monica Atuari. That's what you are. You think say your highness, your stupidity, your hallucination will stop us from asking for the truth? Justice for J-Boy. You go come out. You go come. You are not bigger than anybody. You for your parlor with Ambrose, dirty kitchen una dey. Now no dey for the talk. You're bigger than nobody on this Edo cyberspace. What are you propelling? You say you are your own. You have things you're doing. This is what you be doing. They know you for what? What did they know you for? What did they know you for? Selling bottles to put men for bottle, to lock Edo men for bottle. That's what we know you for. Bringing Mr. Jackie Black for our women to shook, when they are to chook for their body. That's what you are known for. Evil things. What content do you have? What content have you projected on the cyberspace? If not evil, evil agenda. Idiot. Unda. They go dey talk, you go call the rec, Monica, me, Monica, go kill you a billion times. Who are you? That your chest, eh? E go fail you. You are nobody. You dey craze. And anyway, rub, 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 rub. Dem catch am. No talk less of you, idiot. Mumu. Go dey rec, Monica, like say dem never see you, reach you before. Who are you? Who are you better than? Who people for Nigeria better pass you? No talk less say you dey Europe, dey rec of Vela. Are you bigger than Tiwa Savage? Are you bigger than a lot of them? Can they count you among the richest women in Nigeria? Who never see money before, just see small coins, just dey rake say, na e don arrive. E be the biggest. Small pikin, dem say, when you go London, no behave like slave o. Slave go London, go dey dry cloth for fire. Na you be. You've seen money, you've not seen money in all your life. You never believe say you go ever see money. Small one you see, just get you crazy. Baby Vela, baby this, baby Vela page, that go and work. Tell your stupid, idiotic Ambrose to go and work. Idiot. Make social media kill now. Social media money kill all of una there. If dem stop social media, you go fit talk again? You get paper to work? Do you have paper to work in UK, Monica? Unda, you just wake up every morning, dey manipulate people, dey manipulate those are gullible people. You dey pay me say they go dey follow am. Those idiots go dey call, "Hey, Lady Monica, you too fine." Now, I tell you, say that lady una dey call. Make una ask her so that if he go where human being dey, make he go. They will say 200 people dey. He no go see 202, maybe 180 people go dey give her slap, return, back and front, back and front. That's what she will get. That's what she will get all over. That's what she will get. Come on here, dey rake. They ask for DNA, you no fit bring. What makes you so special not to bring your DNA? Bring it because you asked. You asked for somebody hand before, so bring your own. And nothing make you sit down for that chair, come dey rake, come dey rant. You go kill, you can kill no fly. May I turn camera to my face? Actually, take my picture to anywhere. You can kill no fly. And maybe this. Who dey Ogun dey buy you? Who be your mate? You dey rake for that your stupid room, for your kitchen. You dey UK for years. You cannot take camera pass your house. Make they show you, make they see your environment. You say you be leader. Leader for where? Leaders of fools. Leaders of frustrated people. Leaders of dejected human beings. You dey claim, arrogate yourself, say you be leader. Why not live as an exemplary leader? A good leader dey show example. What if your example? Afiokodi, lies, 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 being manipulated. If they tell you say you dey lie, you go say make they bring their head, make you strike them. Only you want strike everybody. Easy tell you say you lie, say you not, they not, Ebony not call you. You say make that one bring head, make you cut out your way. Why go? Who you be? If they for born you this winch, this winch for Anigboro, Anigboro for Osilo market there. Where they for born you? You ain't fucking nobody. You ain't fucking nobody. Just come on here, you dey threaten. Go dey threaten, go you dey threaten, dey rake for that kitchen there. Go dey hit her chest. Na he, na he, he go beat everybody. He don beat, who you beat? This guy Vera beat you, you no fit talk. Tell your saga, you dey fit beat Rita. Rita dey beat you. Hands down, intellectually. She dey beat you. Your market squad, where you dey do buga for the shake body like Agbero. You be Agbero pikin. Na dem dey follow you. I no see anybody wey dey refined wey go fit follow you. Anybody wey worth the onions no go fit follow you Atuari. Who go dey, who worth the onions for Europe dey follow you? Watch your followers. How many you fit know? Tell me. Come tell us say how many of your followers you go fit know. May I off this other phone? How many of your followers, if you really know them? Tell me how many you know. As you dey get say my lovers, my lovers, my people, my people. How many people really dey follow you? You know, one on one. Apart from those few ones, that foundation where you go, that the way they when some people beat, which I not even talk with. How many know you? Now few people they lead you, they push you, they push you gradually to your doom. They push you. You are not untouchable, and you will be touched. You must be touched. Stop that your manipulative ideas. You cannot manipulate everybody. You and this KO family na the same thing. The same papa, the same mama na born una. Una supposed to, una be winch. Stop, una be winch. Na winch dey behave the way una dey behave. You just dey believe in your heart say you go fit do and undo. You go fit do and undo. They dey tell you say what you dey do not right. You say you go fit beat everybody. Only one person wan beat everybody. We go see where you go fit beat everybody. Na Atuari. Where you go fit beat everybody? Those your fake accounts. They go see you for where they beat you. They go run. They go waka pass you. Seriously. It's not about fake account. Be realistic for once. Good morning, Marvelous Queen. I see you. Uche Shika, I see you. Yeah, great people here. I see all of una here. The truth of the matter need to be told. This devilish woman from the pit of hell, she could just take social media as her work. What is she doing there? Selling dirty ideas. They give people say na she be God, na she be God, na she go fit beat everybody, na she go fit do one or do. Na lie. You just dey live in the life of one hallucinating. You just hallucinating. You can kill no fly. Those your people wey dey find people address. Tell them say make they come find my address o, because I go use one take do example for your street, for Italy for you. Those idiots, for those your fake accounts wey dey find people address. Tell them make they find my own very soon because I wan use them do example. Make they come. Do what, make they come do wetin they fit do. This Facebook thing wey una dey take say is so easy, is the talk here is cheap. The fact remains that we that are willing to do and undo will not take easy with you. We no dey go juju house, but you go juju house, e no go work for our body. E no go work. But the truth need to be told. Atuari, you shouldn't be coming dey arrogate yourself the role of you are the biggest and the best and the whole thing that has ever happened to Edos, whereby you are not. You are nowhere to be reckoned among those, the people, the movers and shakers of Edo society. Because you just see gullible people wey dey follow you that are afraid to tell you the truth. Like Mama Boy wey dey fear to tell you the truth. Like Okpaka, Hunda, he no go fit tell you truth again because nowhere to go. If he just tell you truth now, her career don die. She no go fit. She no go fit. She either sink with you, and she must sink with you. That's a fact. Not be say the facts are obvious. She must sink with you because these liars, these destroyers of society, like Suzy Suzy, like Mama Boy, they see small pikin like you. They no fit talk. It takes the guts of Easy to tell you say this what you do not good. I commend her for that. It takes the gut of Senegal, the woman in Senegal, to tell you this what you do is not good. These are people that have conscience, but those evil wey dey follow you, they no get conscience. What they care na ewi. Make you buy ticket for them. If they go Nigeria, go frustrate, make you redeem them again. Maybe COVID-21 dey come catch Mama Boyi for Benin. Na that one she dey fear. She no fit secure herself without you. Without they not donate for her, she cannot secure her life. She want to be attached to Monica's apron, attached to GBC, waiting for donation. May the wrath of God strike a focusless and a dirty, stinking ass like Mama Boyi, like Mama Boyi out of the surface of planet Earth. These are people that can of no integrity, people that cannot see the truth when they talk am. Because of small thing they go chop, they no go fit talk truth. Come dey sell lies to our people. Then I go talk say Buhari no good, Buhari no good. Whereby within a small segment of society, una don use lies, misinformation, dirty intrigues to take destroy am. Just imagine if they give una state to rule, how una go destroy that state? Then una go dey cry, Obaseki no good, Buhari no good. Whereby una be evil. They used to say that the people deserve the kind of leader they have. Una too wicked. Some of una Nigerians, una too wicked. That's why una dey get wicked leaders. You people are so wicked. That's why you people, you no deserve the kind of leader una dey get. Look at that idiot na Atuari in Belfast. If she will be in her kitchen, threatening fire and brimstone. She never even. I beg, you sure say na true? I no understand. Table shaker, ask me that. I no understand your question. I beg, you sure say na true? Na true what? True about what? True about what? Ask me again so that I will continue, because I just finish what I dey do. I woke up this morning around 5. I go do one or two things. Good morning. I dey see you, table shaker. Good morning. I just say, okay, I come dey just dey scroll through Facebook. I come see say that one. I don't know how evil thing say dey pass through my news feed. I see say she still dey rake. Dey try to say she go kill everybody wey House of DNA. Come kill us now. If they give you monopoly over life and death, come and kill Atuari with your stupid, dejected three dada man for house wey no fit talk to you. A useless man with the evil. Anytime I dey curse you, I go dey curse your three idiots edede wey no fit talk to you. Those three edede down, Okpaika, Suzy Suzy, Mama Boyi. Na them I go dey curse them join. Any day I curse you, I go curse them join because they be evil edede wey Edo State produce. Evil edede na Edo State produce. Bringing those idiots, dejected, frustrated women. They come sit down say they be motivational speaker. They dey inspire people. Wetin dey inspire? How to take Mr. Jackie, take put for pussy. How to lock men for bottle, now they dey inspire. What are you inspiring? Which talk una wan tell people? I've always said it times without number that in between the deep blue sea and the high mountain, I will go for Lolo more than you. Lolo is not as arrogant as you are, Atuari. You too dey rake, you too dey beat your chest. Na you, Monica, Ogun kill you, who you be? No be who dey just catch, they go break your leg one hand. Yeah, will break your hand, join. Who you be? Who are you? Wey you dey, na me for inside your kitchen o. Come out now. Go do that. Na me, Monica, for the street of Benin. Go do am for Lagos. Just dey do am for Lagos. Make sure that you go last 2 seconds. Na me money car. You know say you no go go Bongo again. Seriously, you know. You don decide say you no go go. So commit the evil, but one day be one day, you go go party, hand go touch you. Hand, seriously. Just dey, except you want to live like a recluse. You want to be a recluse. You know what a recluse means? You just isolate yourself. Just dey commit that your evil, you isolate yourself there, you go die. Okay, yeah. Table shaker. I say, okay, now I understand. Except you want to live like a recluse. Now you go dey do that your recce. In as much say you go want to mingle and mix and dwell with society. All this your recce, you no go where they go because hand go touch you from nowhere. Somebody go just give you backhand for back of your head. Eh? That your wig go just fly. Those your collars wey dey tell you say you fine. We know say dem be fake account. Dem dey push you to your doom. That's just it. They are pushing you to your doom. Obviously, dem dey push you. Dem dey prepare you. Dem dey prepare you. Dem dey push you. Okpaika very soon, you no go fit go Benin again. Because we don still know say na evil woman. She don come tell us say na so she be. She stand for one of the evil Edo women in Edo cyberspace. Very soon. Obviously, very soon. She go dey fear to go house. All the oze wey she don do underground go soon dey come out. We go know say that one na enemy of our land very soon. It will be pronounced. All the evil acts wey she dey commit underground, causing confusion, disturbing, destabilizing, destroying people. Dey record people, dey record her as well as she dey think say na she dey record person. Hand go touch her very soon because I will not stop to call her name put for most of the evil on Edo cyberspace. In as much she fit go back to her Tuari, dey lick her vomit. Henceforth, I will not stop. Anytime I beat her Tuari for DNA for J-Boy, at Okpaika name go dey because she was one of the proponents for this DNA. She was one of the brain behind it, DNA. She was the instigator, the DNA for J-Boy. She was the storyteller behind it. Papa, our last story. You see the way they fuck her. So who is fooling who? You can't come today. You come dey tell us another different story. Then we'll come sit down. We'll come agree. Say na so. Go and tell those stories to the marine, not to us. We are too sound, too smart for such negativity, such bullshit. And you cannot blackmail nobody. Bring your best and your worst bullet. We will be here to give it back to you. We stand on the lane of truth. We will never be wavered or deterred by your devilish intimidations. Because you people are evil. You need to be told. This beautiful Sunday morning, I see make I come warn una again say una evil. E don dey come out because see una camp. Una dey lose people. Una dey lose people. Vera first comot. Vera beat you water water. You lie. Say na so you give Vera bag of rice, bag of this. Vera come. E prove you wrong. You hide the shame. Who else? Easy come beat you, tell you the truth. But you say you don go reconcile. Who cares about your reconciliation? It doesn't matter, but the truth must always prevail. It must prevail. This woman, Senegal, Edo voice of Senegal, came and tell you the truth. You dey come. Who give am the effrontery? What baffles me, you just think everybody should be subordinated. God have mercy. Are you hallucinating for Christ's sake, Atuari? You are a psychopath. That's why I just tag her say, na only a psychopath dey think wey dey think say hand no go fit touch her. A serial killer. He kills 1, 2, 3, 4, 5, 6, 20. You believe say he is now a mystery. He's now mystified. Nobody can get him or her. But one day hand go touch her. That is how I just take your case to be. Hand must touch you one day. Hand must touch you. You cannot be better than everybody. The majority say no for this your injustice, no for this your manipulation, no for frustrating this young man, J-Boy. You are frustrating him. You are busy frustrating that young man life because all these things will be here forever. It will be here. It is not fabricated stories. It is not lie. Papa Wala say make you go do DNA. It is there. J-Boy go come meet her. Why you not do am? They go ask you. You ask for my mama star Tango. You go do am. Why you not do am? This mad woman wey one time for Germany, wey she say she be doctor, ask your puppy today. Richard Osade say e get HIV, make e go do test. That one go bring the test come. Atiti, they accuse am. E go bring you come. You say you are too big. Na you big pass everybody. Everybody is subordinate to you. Na lie. Nobody. You be for your parlor for Ambrose, na you for be oga. You no be oga to me. You no be oga to Atiti. You no be oga to Frank Victor. Na those idiots wey no know wetin they come do for Europe. Now you come dey call you Lady Monica. May the wrath of God strike you, Lady Uhunda Monica, Lady my foot. Stupid woman, stupid idiots. Wey no know their left from their right. They just sit down, dey call one idiot for inside kitchen. Lady, lady, ladies of lies, lady of disaster, lady of destruction, lady of manipulation. God have mercy, my people. It's so painful. I dey outside, so actually, nda, nda. Na more for my be this. Hand go touch you, definitely. Hand go touch you. Please, as you come, share the video, press your, I like your thing, press the love and like, and do the needful. Help us to keep on projecting truth because the lies on Edo cyberspace is getting out of hand. Seriously getting out of hand. So it takes the guts of one that is truthful to really dey focused and say it as it is. I pity for you. I pity for you. I pity for the family of your so-called man wey you put for bottle. I pity for that family. I pity for people wey dey look up to you. Seriously, I pity for them. For our people die for lack of knowledge. So you come, you wan come demystify yourself that you are above everybody. One illiterate, one stark illiterate from nowhere wants to be above everybody. Unto what? Unto intellectual prowess or what? It's so painful. It's so painful, seriously, so painful. Mama Boyi, Mama Boyi will be there. They will come up that come, you need to hear say they talk to their mother, they will come across one defend. Defending the indefendable. You defending actually is just like somebody dey tell us say Buhari perform well for as Nigeria president. That is how it is. Actually, is so useless, so hopeless. So hopeless. What a woman. A woman. You no go sleep for night. You no go let day break. You dey fabricate stories. Every day fabricating stories to become relevant on social media. You cannot create a content and hold on content. Then you dey rake say make nobody talk about you. Ogun kill you. We must talk about you. Come do your worst. At worst, you bring fabricated story, come bully. You sell your dog, make all lie for Austria. Send a big lap. Ogbeti, one of UK, make all lie. Send all of the call. Say, ah, you go dey touch me. Na so I go dey dust that to me. More, they reinforce more and more. This time around, no going back. Justice for J-Boy. DNA for J-Boy. That boy too. Papa Wala, Papa Wala, Don Richie, Don Richie, Papa Wala, hand go touch you now. Hey, justice for J-Boy, Don Richie, Papa Wala. This time around, justice for J-Boy. If una no fit tell that una ashawo wey dey for Belfast, now we go focus on when we dey beat una, we dey beat her, we dey beat una, we dey beat her. Justice for J-Boy. Second coming, Nike Mungo Park. This time around, we will not wait and let it go next year. We no want talk this matter once and for all. We need answers. Justice for J-Boy. Papa Wala, Mama Boyi, Okpaika Hunda, Suzy Suzy, justice for J-Boy. Don Richie Hunda, justice for J-Boy. Ogun dey punish all of una.